Julie hi ajipa toh kingailu tah a ahung chenkhom lhon lai in, ajipa hi akilhen khel ti ding ham, vangset umtah in ajipa hin aji le acha da pum in ji dang ana neisan tan ahi. Julie jong achanu toh genthei tah a ahung kikhosah phat in, ajipan ama ji thah aneisan phat in, agentheina sanga gentheina ahin kiholbe kha tan, ama jong aumna umna, inchen louchen, hahsa tah a um ahi jeh in, achanu toh amani akihinchona dinga lamdang aumlou phat in, ama jong achenna mun dalhan, hotel a natohna ding, sum holna ding agahol lhon tan ahile, Julie in jong hotel khat hi natohna dinga mun a-on dan chu ahin mu phat in, aman jong hilai muna chu natoh ding agel lhan ahile, hotel sunga natong mi atam val jeh in, room sung umna ding a-on lou phat in, Julie in jong achanu toh amani aumna thei ding chu in mun hi ana hol lhon tan ahile, kimanchah ahin, anatohna toh kigamla behseh lou, chule koima chen louna gammang sung langa hin in khat hi kimanchan ana um in ahi. Hichun Julie in jong in mun chu aven ahile, gamsung ma ahi jeh in, deivang adeimo lheh jengin, hijongle lampi dang aumlou jeh in, aman jong hilai mun chu lah dinga ahin gel lhan, in neipa koma chun, hilai muna hi phat chomkhat in bara a aum diu dan ahetsah in, in neipan jong in mun ho avetlhah sah jouvin, room khat hi avetsah in, hiche room hi akiman louna asot tan, chule ipi ti jongle room hi nahon lou hel diu, asunga kon thil gin itobang sa jongleu chun, ana kihetmo sah un lang, ana don hih beh un. Hiche room sung hi nahon uva ahile, nangho dinga jong boina hung hithei ahi. Chule in mun hi nangin pha nasah loule nadalhah jing thei u ahin, ahinla in hi anom tah khat jong ahin. Hiche kasei hi najui uva ahile, naum thei chan chan u naum diu ahin, ahinla hiche room sung khu nahon kha uva ahile, seithei ahipoi. Tun kigel lha masan tin, Julie chu adong tan ahile, Julie in jong in mun umna ding dang anei lou tuma ahile, amu jou lou tuma ahile, um ding chu ahin gel lhan. Hiti chun upa pa chutoh ahung kihoutoh cheh lhonin, in muna um ding chu pha ahin sah tan ahi. Hichun Julie in jong achanu Sisi chutoh in chunga apoh lhon ho ahetlut lhonin, in chu alet lou vangin, asung chu anom lheh jengin, in neipan room hon lou dinga ana seipeh lhon, insung chung langa room khat cheh bou um ahin, hiche room sung chu hon lou dinga ana sei ahin, insung noi langa room sung ho chu amanin jong asutheng lhonin, poh ho akoitup chai lhon jou phat in, an neh ding akihon lhonin, hiti chun jan hi akicholdo lhon tan ahi. Julie achanu Sisi hi kum 10 ho bep bou ana hin, anun jong Julie hi kum 10 ho alhin tah jeh in, anatohna long muna ama apui thei ahilou jeh in, in a dalhah dinga jong kum 10 ho ahi tah jeh in, anun jong achanu in a dalhah dinga akigel lhah jou ahin, jan chu nomtah a akicholdo lhonin, ajing nikho ahin, Julie jong anatohna lang muna che dinga ahi tah jeh in, achanu koma chun, Boi, Sisi, kadalhah a pat, insunga pat nana pot lou hel ding. Chule, In nit na nakhel lou ding, in chung chung langa nakaltou lou ding. Ipi ti jongle, room noi langa na um ding. In chung hoa kichep thei thei a nakichem in leng, in chunga pat ana potdoh hih beh in tin, anun jong hotel langa ana tohna mun lang jon tin, ama jong in a pat a ana kipatdoh pai tan ahi. Camp lama pabeppi lam ajot jou phat le, gari a ache teng, vailam cha a alhun jiji hin, anu jong achanu in a achangseh a adalhah jin, ana tohna muna jong kino tah a na ahin tong jin. Sun ahin, Sisi jong in a achangseh a aum pen ahin, room sunga akichem in, room sunga aum khop phat in, in chung langa ahung pot in ahile, aman jong in chung langa kitchen a tui adon laitah in, in chung chung langa pat amin a chun ahung kikou tan ahile, Sisi jong alung chu adong lheh jengin, ama jong akinunghei in, amin a akikouna lang chu aven ahile, in chung chung langa room sung anun hon dinga ana jah dan a muna kon ahi jeh in, ama jong akicha lheh jengin, tui adonna a kon ol ol a chun amin a akikouna in chung chung lang chu aven. Chomkhat chu angai in ahile, athah a chun Sisi chu amin a ahung kikou kit in, aman jong amin a akikou toh kitoh chun, koi nahi ham tin adong tan ahile, akikouna a cheng chu ahung thip chet in, aman jong anun ana kaltou hih in lang, room umna lang khu ana jon hih beh in tia apotdoh ding kona ana seipeh jeh in, Sisi jong room sung lang jona ol ol a chun ache phei in, room sung alut lhah jouvin, lupna chunga akijam lhan ahile, chomkhat tobang akijam lhah jouvin, in chung chung langa pat mi khat hi ahung kumlha banga ahen, akhonung chu ama umna lang room sung lang jona ol ol a chun ahung nai tultul in, room kot apah pah a chun kot chu acham cham a ahung kihong in ahile, Sisi jong akichat jeh in, pon chu akisil khum toh thon. Aman jong pon noiya pat na chun kot lang chu aven ahile, avet toh kitoh ahin, kot chu ana kihong pon, aman jong pon chu ale kisil khum in, kichatah a pon noiya aum tan ahile, chomkhat jou ahin, alupna chunga mi ol ol a ahung kijam lha banga ahen, akoma akijam lha chu apum chinga avat jen jun in, Sisi jong akichat val jeh in, pon akisil khumna noiya pat akile hei in, akoma hung lum lha chu aven ahile, ima la amu chom pon, akoma hung kijam lha ding koima amu lou phat in, room sunga pat ahung pot in, in chung langa apot pai pai in, polanga chun anu ahung kile ding in gal jep a thinglim noiya chun anu chu anga tan ahile, chutia thinglim noiya akitun lhah laitah ahin, in chung langa pat mi khat in ahin vet tabanga ahen, aman jong atouna a pat in chung chung langa room hon lou dinga anun ana seipeh na, in chung chunga room sunga kon mi khat atouva, ama umna lang ahin vet chu room window a kon ahin mun. Hichun Sisi jong akichat toh ahile, atouna a pat mitphel louva aven ahile, chomkhat jouva hin room sunga atounu jong ol ol a chun ading doh in, room sung lang ajot phei pan chu ima amu tapon ahi. Hiti chun Sisin jong room sunga koi um hitem tin, atouna a pat akigel jing laitah in, anu jong anatohna a pat ahung kile a, in ahung lhun chu amu mu phat in, anun jong in sunga achanu chu apuilut in, Julin jong achanu koma chun Boi, tuni chu insong chung lang naphah kha em, tin adong tan ahile, achanun jong aphah kha lou dan chu aseipeh in, hichun Sesen jong anu koma chun inchung chung langa pat amin a akikou dan ho chu aseipeh in ahile, Julie jong alungthim chu anom thei pon, hijongle achanu in a achangseh a adalhah jeh in, achanu hin ajah maimai hidinga agingmon. Aman jong achanu koma chun, insung chung lang khu napha a, room sung khu nahon lou pouva ahile, ima tiponte, tin Julie in jong lampi dang umna ding anei lhon lou jeh in, anop le da umlouvin, hilai in muna chomkhat um ding chun akigel lhalhon tan ahi. Jan a hin Julie jong alunggel akicholdo thei lou jeh in, insung chung langa akaldoh in, inneipan room sung hon lou dinga ana sei room khat cheh um chu aven ahile, room chu akikam tup chet in, hiche seh chu hilouvin, chabi pehela hon thei lou tan ahi chu kot chu ahen, ama jong insung chunga pat a ahung kumlhan, jan chu achanu toh akicholdo lhon tan ahi. Hitichun, ajinga pat ahin, Julie in jong achanu chu adalhan, anatoh ngai banga ahin tongin, Sese jong anu apotdoh a pat achanga in a aum jin ahinla, anun amasapen dinga adalhah jouva pat amin a akikouna acheng ho le, room sunga alup phat le, akoma mi khat hung lumlha ji banga ahet banga chun, aban chu ahe tapon, ama jong room sunga abang le imu jin, insung hoa aum jin, insunga bol thei thei abol jin, anu ahung kile ding angah ji tan ahi. Sese jong achangseh a um ahi jeh in, kicheppi ding la anei ji pon, abang le in polanga akichem jin, phat le nikho achal banga, ama jong anun achangseh a ana dalhah jing phat in, aman jong angai banga ahen, achanga aum ji vangin, monna khat ahin nei doh tan ahi. Hitichun, phat le nikho jong ahung chal in, nikhat hi Julie jong anatohna lang jona achedoh jou ahin, Sese jong achanga in a aum pen in, insunga bol thei thei abol in, ama jong chapang ahi vangin, anun asei bangin, insung chung lang chu apha ji pon, room sunga aum lou teng, insung hoa akichem jin, insunga aum khop teng, polang hoa akichem jin ahile, nilhah lang sanga hin, Sese jong polanga aum khop phat in, insunga ahung lelut in ahile, insung chung langa room sung chu ahung poh thei thu in, Sesen jong room sung apoh kit ahin jah jah in, adinna a kona insung chung lang chu aven, avet toh kitoh ahin, aumna koma thil khat ahung kipailha banga ahen, ama jong akile hi pai in, akoma thil hung kipailha chu aven ahile, chabi alen thim khat hi ahung kipailha chu amun. Aman jong chabi chu alan aven ahile, hoilai chabi ahi ahepon. Hitia achoi puma avet pet laitah ahin, insung chung langa room sunga kon numei khat hi kinuh dehduh a akagin hi ahin jan. Hichun Sesen jong lungdong tah a chun insung chung langa kagin chu angaiyin ahile, numei khat lhasetah tah a akagin ahin jah phat in, aman jong room sunga hi koi um momo ahidem tin alunga ahin gel phat in, aman jong chabi chu akhut khat langa achoi toh thun, insung chung langa chun aol ol a chun akal touvin, room kot kom aphah phah a chun chabi achoi chu toh aven, room kot akibonna chu avet le akitoh chet phat a chun, aman jong Room sunga hi koi na um ham, tin adong tan ahile, room sunga kona chun athah ahin kagin ahin ja kit in, hiche numeinu kagin chu room sunga pat a ahin ha ja phat in, Sesin jong room sung hi hon a vet ding chu alunggel a ahin gel in, aman jong chabi chu room kot akibonna chu toh suton, room kot chu ahin hong tan ahile, chabi toh akitoh chet in, room jong olo le chun ahung kihong in, aman jong room kot ahon toh kitoh a chun, room sunga kagin chu athip chet in, room kot ahon lhah jouvin, room sung chu aven ahile, room chu akiman louna asot lheh jeng tan. Ana sot val na lamin, room sung ho chu maimon pan ana kai deh tuh un. Aman jong kicha tah le lungdong tah in, room sung chu anailut cheh cheh in ahile, kining louva hin, anung laitah a mi khat ading banga ahen. Ama jong akile hi pai in, anung chu aven ahile, avet toh kitoh chun, anung laitah a numei khat mangjam a aga lhai pai pai chu ahin mu pel jam in, Sese jong akichat toh ahile, apet pet na chun ama jong room sunga pat hung jamdoh a, lhaisoh pai pai ding ati laitah ahin, kal khat asun toh kitoh chun, akeng chu ahung kitoh in, Sesen jong akeng ahin toh chu vet ding atin ahile, alu jong meium khut khat hin alangto a vot jen jun a ahung kitoh in, akitoh toh kitoh chun, Sese jong akeng noi lang jong ve thei louvin, apum changa achah lhah in, ama jong anu sap a jamdoh ding ati vang a chun, akeng lang la achat thei tapon, anung langa um chu kinung hei a vet ding ati jongle, alu la ahei thei tapon, apum changa achah lhah phat in, ama jong a-o neisun a pen ding ati a, akeng tha le akhut tha, alu tha ahin san phat in, ama jong chapang ahi toh, atha ahung lhasam cheh cheh in, adinna a kon khoi louvin alhu pai pai tan ahi. Hiti chun, phat chomkhat jouva hin, Sese anu Julie jong anatohna langa kon in ahung kile lhung ahin, achanu polanga ana um ji le insunga ana um ji, in kom ahin phah a chun, polanga amu tapon. Aman jong achanu chu akou tan ahile, achanun ahin donbut tapon. Insunga alut tan ahile, insunga jong achanu amu jou pon. Aman jong insung ho ahol le in, achanu chu akou kou tan ahile, ajo jona a chun, insung ho a amu lou phat in, insung chunglang chu ajon touvin ahile, hiche room, in neipan hon lou dinga ana seina room kot kom laitah a chun, achanu khohe louva ana um chu ahin mun. Aman jong apet pen a adel lut in, achanu chu alo toh athon, akhohetna dinga akou toh athon ahile, achanun jong anahna a kho ahin hen, kho ahet jou ahin, Sese jong kicha tah in, anu amu phat na chun, anu chu akol toh athon, aman jong insunga aum pet a, room sunga pat thil gin ajah dan le, chabi amu a, room kot agahon dan ho, anu koma chun asei tan ahile, anun jong apet pet na chun, room chu aven ahile, room kot chu kikap tup chet bangin ana um in, hichun Sesen jong room kot lang avet toh kitoh a chun, chabi room kot ahonna a kon, chabi jong ana um tapon. Chule, room kot jong ana kibon tup chet in, anu koma chun, hilai room sung hi kahong mong mong e henu, asunga kalut na chun, asung jong maimon pan akai jin jun in, numei khat atahsa mon dehduh a, kanung langa alhai pel jong kamu e tin, anu koma iti asei vang a chun, anun room kot kibon tup chet na, amasa a aum banga amu phat in, achanu hi a imutna a kon amang se hidinga agingmon. Aman jong kitchen linga achanu chu ahin lepui suh in, Sese vang apum chenga kichatna na timin, ahinla anu amu phat in chapang ahi nalai jeh in, athilmu le akichatna ho chu ahin haimil huhu in. Hitichun jan a hin anu toh nomtah a chun akicholdo lhon in ahile, jan sot nunga hin Sese jong insung chunglanga pat amin a akikou gin tapang hi ahin chemang pilpul in, aman jong amit chu ahin hahdoh in, akom laitah a anu alum a chu aven ahile, avet toh kitoh chun akoma ana lum anu chu hitalouvin, numei khat amai mon dehduh le atahsa pumpi a mon dehduh a, amit chang jong amit lai vom umlouva ama lang ahin vet chu Sese in amu mu chun akichat toh ahile apepen chun apen toh thum. Alupna chunga pat ahung kitungdoh in ahile, ahung kitundoh toh kitoh chun akoma ana lum anu chu ahung kingkhang in, Sese kichatah a ahung pen a, ahung kitundoh a chu amu phat in, Boi, ipi nati ham, ipi namu ham, tin anu chun adong tan ahile, Sese in jong anu amu phat a chun anu koma, Nakijamna a kijam chu koi ham? Atahsa pumpin amon dehduh in, kakichat val a kapen khah papai hi, tin anu koma chun asei tan ahile, anun jong achanu thusei chu atahsan pon, amang se hidinga aginmo phat in, achanu chu ale imut chah in, achanu chu ale lhim kit tan ahile, Sese jong chomkhat kah louva hetman louva a imut lhan, a imut lhah jou ahin, anu jong kilhem a imut lhah ding ati laitah ahin, lupna noiya pat achanu tobanga chapang khat kinuh dehduh a akagin tobang hi ahin jan. Hichun Julie in jong alupna chunga pat thipchetna chun angai in ahile, lupna noiya pat ahin jah phat in, ama jong imu lha louva chun ol ol a lupna a kona adalhan, lupna noi chu aven ahile, avet toh kitoh chun achanu tobang chet lupna noiya kichatah a ana um chu amu phat in, ama jong akichat toh akinval jeh in, apetpet a chun ahung ledoh doh in, akoma lum achanu chu aven ahile, achanu chu noptah a ana imun, ama jong akichat toh alungdon val jeh in, apetpet a chun aledoh doh kit in, lupna noi chu alevet kit in ahile, lupna noiya achanu tobang kichatah a ana um chu ana um tapon ahi. Hichun Julie jong alungthim akichol thei tapon, chomkhat jouva hin ama jong akilhim lhim in ahile, hetman louva ana imu lhan, jingkho ahung vah lhah jouva hin Julie jong anatohna langa chelou thei ahilou jeh in, natunga ache ding kona hin achanu koma chun, Boi, in a ana um in lang, ana potdoh hih beh in, tin achanu koma asei chun, Sese in jong, Henu, in a kachanga kaum ngam poi, nei dalha hih in, in a kachanga kaum ngam poi, tin anu koma asei chun, anun jong, Sese, hilai in mun hi ichondoh bah ding ahitai. Mun danga mi tamna muna in bara kahin momo le, hilai mun hi idalhah ding ahitai. Tun mun danga ium theina din ken sum kahol ding ahin. Hijeh chun in hi ana dalha louvin, in a thipchetna ana um in lang, room sunga pat ana pot hih beh in, tin anun availhah jouvin, Sese jong anop le da umlouvin, anun anatohna lang jonin, aman jong in chunga kon anu alhum mang gei chan chu aven. Anu apotdoh jou ahin, Sese jong akichat toh ahile, in chunga jong um ngam louvin, room sunga kichatah in, pon akisil khum in, tho jong thodoh louvin, kicha tah a aum tan ahi. Sunkim don ho ahin, Sese jong achangseh a, lupna chunga kijam lha a, kicha tah a aum jing lai tah ahin, room window lang chu ahung poh thethu in, aman jong olol chun apon chu ahodoh in, room window lang chu aven ahile, avet toh kitoh chun, room window lai tah a, hiche numei, jan lha a anu lupna mun a, amai mon dehduh le, atahsa pumpi a mon dehduh amu chu, alu lele ahin suhdoh a, window glass a pat, ama lang ahin vet chu amumu in, Sese jong pon chu akile khu khum pai in, pon noiya kicha tah a chun amu akisip in, uh jong upoh ngam louvin aum chah kit tan ahi. Hiti chun, phat chomkhat jouva hin, ol ol a mi khat alupna chunga hung lumlha banga chun ahin, aman jong vet ding la akichat jeh in, anu ahung kile ding ngah lel in, kicha tah in aum tan ahi. Hiti chun, nilhah lang ahin, anu jong ahung kile phat ahi tah jeh in, Sese jong akichatna a kon, ol ol a chun ahung pha dom dom in, akoma akijam chu vet ding atin, aman jong apon chu ahodoh in, akoma ahung lumlha banga ahetna mun chu aven ahile, lupna chunga koima ana um pon. Chomkhat jouva hin, anun kot ahin hon a, amin a ahin kou gin ajah jah in, room sunga pat a ahung potdoh in, anu koma chun, "He nu, hilai in mun hi dalha jing ta hite," tin anu koma asei chun, anun jong, "Henge, ni ni jou le idalhah diu hitai," tin an aneh jou lhon in, jan a hin amani jong angai banga chun room sunga kicholdo dinga akilhim lhon tan ahile, hetman louva a imu lha lhon in, jan sot nunga hin Julie jong a imut nop jing lai tah ahin, achanun akou gin hi ahin ja mang philphul in, ama jong a imutna a kon kho chu ahin he mang phulphul in, amit ahin hatdoh jouva hin, akoma achanu lum chu aven ahile, alupna muna ana um tapon. Julie in jong achanu amu lou phat in, akin toh ahile, apetpet na chun alupna a pat ahung kitungdoh in, room sung ho chu ave le len ahile, achanu ana um tapon. Room kot kihongsa ana um chu amu phat in, aman jong alupna a pat a athodoh in, athodoh jouva hin, insung chunglanga pat achanun, "He nu, nei kithopi in," tia insung kithong leuva ahin kou gin chu anun ajah jah ahin, apetpet na chun anu jong room sung langa kon alhaidoh paipai in, insung chunglang chu aven ahile, room kot hon lou dinga inneipan ana seina mun chu room kot kihongsa a ana um chu amu phat in, ama jong akichat toh apetpet na chun room sunga pat achanu asuh gin ajah jeh in, insung chunglanga akaldoh paipai in, room kot aphah jouvin, room sung chu aven ahile, room sung laitah a achanu hoi louva ana um chu amu phat in, aman jong apetpet na adel lut in, achanu chu alo tuh thun akou tan ahile, phat chomkhat jouva hin, achanun jong anatna a chun kho ahin hen, kho ahet jouva hin, anu chu aven, "He nu, kakicha vale, jamdoh ta hite," tin ahile, hiche pettah a chun anun jong achanu chu khut khat langa atu in, room sunga pat hung jamdoh ding ati laitah lhon ahin, room kot chu ahung kibon in, anun jong room kot chu iti hon ding ati vangin, room kot chu akihong mong mong tapon. Hiche pettah a chun room sunga kon ahin, nupi khat akagin hi Julie in jong ahin jan. Hiche nupinu kagin ajah jah in, achanu Sese in jong, "He nu, amanu hi ahi. Phat cheh a eisugenthei a, room sung kahonna pat amanu bou kamu e," tin. Hichun anun jong achanun room sung room kot hi ana hon chu ahin hetthem phat in, akichat toh ahile, nupinu kagin room sunga ajah lhon a lang chu aven, avet lhon toh kitoh chun, bang ning laitah a hiche nupinu chu vomlet lutna ana den chu ahin mu lhon phat in, akichat lhon toh ahile, Julian jong achanu chu akhut khat langa atuh pam in, room kot chu athanei suna ason than ahile, ana ana a chun room kot chu ahin kisot hong lhon in, insung noi langa ahung jam suh lhon in ahile, insung kithong jen jun in, hiche nupinu nuigin chu ahin je lhon in, Julian jong thil umdan dih thei asah lou jeh in, inkot lang chu adel pai pai lhon in, inkot aphah phat chun kot chu asot hong toh thun, achanu chu akhut khat langa atuh in, aman inkot ahin khalkhel jou toh kitoh ahin, achanu ahung potdoh ding kon laitah in, achanu chu akenga ahung kituh in, insung langa ahung kikai tan ahile, Julian jong achanu chu tuh jou louvin, akhut atuh chu ahin lha khan, insung langa achanu chu akikai lut pai pai in, akikai lut toh kitoh chun, Julian jong achanu chu ledel ding atin ahile, inkot chu ahung kile kha in, Julian jong iti hon ding ati vangin, inkot chu ahong thei mong mong tapon, aman jong inkot ahon lut lou phat in, window umna lang chu ajon phei in, window jong hon ding atin ahile, iti ahon got vangin ahong but mong mong tapon. Akoma song le thing ho chu alan, window chu sei hong ding atin ahile, window chu akeh but mong mong pon. Aman jong achanu chu a-it val jeh in, polanga pat na chun akou kou tan ahi. Hiti chun, jingkho ahung vah lhah jouvin, Julian jong inkot chu ale hon kit in ahile, inkot jong akihong in, insung ho a chun achanu chu aga hol tan ahile, achanu la amu mong mong tapon. Aman jong inchung chung langa room sung umna lang chu ajon phei in, room kot chu aven ahile, ana kibon thup chet in, room kot chu iti hon ding ati vangin, room kot chu ahong thei tapon ahi. Hichun ama jong achanu chu room sunga aum ding ahin, ahinla room kot ahon thei lou phat in, aman jong hiche lang thu a in neipan bou ahet ding ahitah jeh in, room sunga hi ipi thil chu um ham ti achanu huhdoh ding gelnan, aman jong in neipa kihoupi ding chu ahin gel lhan, aman jong apet pet na chun in neipa in chu ahin hol in ahile, sun a hin in neipa in chu aga lhung in, in neipa koma chun, He pu, kachanun in muna room kot hon lou dinga nasei chu kachanun ana hon khah tah jeh in, tun kachanu jong in muna huhdoh jou louvin eihen den peh tai. He pu, nei kithopi in, kachanu nei huhdoh pi in tin, thil umdan ho chu asei tan ahile, in neipan jong hiche thu ajah jah in akinglap jeng in, Julie koma chun, Chanu, hiche room sunga um chu lhagao phalou ahin, hiche lhagao jong masanga in nei ana cheng te ahin, ajinun nao anei thei lou jeh in, ajipan jol dang achai in, jitha anei san in, hiche in mun jong ajipa chun lahpeh ding atin ahile, ajinun ajipa chunga lhase val a, in jong ken kalo lou le koima chang thei lou ding ahi tin, room sunga chu ama le ama ana kikhai lih ahi jeh in, ama hi in chunga alhah na langa, in sunga alut jouse, banei cha a ana tha ji ahin, hiche nikho a pat ama lha chun room sung akhel lhah thei louna dia, themgao phabep pi kakitho khom uva, room sunga chu alha kana hen den u ahin, room sung chu doi thu ana kisap khum jeh a, alha chu hiche room sunga chu kihen den ahin, mihem in ahon doh a ahile, alha chu athah a hung lang thei kit ahi jeh a, tuchan a hi hiche room kot chu kihong kha lou ahin. Tun room kot chu nana hon khau ahi tah le, kei ban na kithopi thei taponge tin, indeipa chun Julie koma asei tan ahile, Julie in jong inneipa koma chun, He pu, nangin athu nahet ahin, nangin nei kithopi thei ding ahi. Kachanu hi nei huhdoh pi in tin, inneipa koma chun atao tan ahile, inneipan jong phat chomkhat chu ahin gel in, chomkhat jou ahil, inneipan jong, Henge, nachanu ahuhdoh na ding alampi khat seh seh aume. Hiche chu ahile, nachanun room kot ahon na sung chu hallhah angai tai. Chuti ahiloule, nachanu nale nung mu lou ding ahi tin, inneipan jong room sung ahallhah na ding alampi bailamcha hilou ding ahi. Ahinla, phat aum sunga hiche room sung chu nahallhah man loule, nachanu seh hilou ding, nang le kei jong hilai muna chu ithi tapaipai lhon ding ahi tin, inneipan aseilhah jou a chun, insung langa alut paipai in, inneipan jong gobong thei ni hi ahin ladoh in, gobong khat chu Julie chu apen, Julie jah a, Boi, hiche gobong sunga thao um hi thao maimai ahipon, hiche thao a hi room sung chu hallhah teitei angai e. Chuti ahiloule, nachanu hinkho jong ihuhdoh jou lou ding ahi tin, inneipan Julie apeh jou a chun, gobong thei khat chu aman akichoi in, inneipan jong, Khojin lhah masang sen, hiche na hi itoh thei lhon lou ding, kho ahung jin lhah angai e tin, inneipan asei jou a chun, khojin lhah ahin ngah lhon in, kho ajin lhah jou ahin, amanin jong in mun lang jon in, upapa toh ahung kile lhon tan ahi. In mun alhun lhon jouvin, Julie in jong kot chu hon ding atin ahile, inneipan jong kot chu tongkha hih beh in tin, inneipan jong gobong achoi a, asunga thao chu alan, akhut na chun in kot chu ahin chapkhum in, achapkhum jouvin, tun kot chu hong tan atin, Julie in jong kot chu aga hong in ahile, kot chu ahung kihong in, insunga alut lhah lhon jouvin, gobong sunga thao insunga achap phei peh lhon in, achap lhon a chu abanban a ahin choh lhon in, insung chung langa ahung kaldoh lhon in, room kot hon lou tia ana kiseina room kot kom aphah lhon a chun, inneipa jong doithem tah khat ana hi jeh in, gobonga thao chu asung lhan, room kot chu atheikhum in, atheikhum jouvin, doithu ahin sam in, asap jou a chun, Julie jah a chun, tun room kot chu ahong tan tin, room kot chu ahong in ahile, room kot jong ahung kihong in, room sunga alut lhah jouvin, inneipan jong adoithu chu ahin le sam in, Chanu, phat sot tah hiche lai mun hi katin jou lou ding ahi, athaneina ahat val e. Tun nabol dinga lom chu bol hatan, phat navai gei masangin atin, Julie in jong akhutna gobonga thao achoi chu asung lhan, asun lhah jou ahin, room sung chu hal ding ati tan ahile, room sunga thil le lo kikoi ho chu poh lah lah a chun ahung kile lhan, akile lhah seh hilouvin, room window ahung kihong in, poh lah lah a chun ahung kijep in, Julie in jong room sung chu hal ding atin ahile, aman jong meikhet agot toh kitoh a chun, room window a pat hui ahung nung jin, hiche hui chun meikhet chu amut li thuthu ji tan ahi. Hichun inneipan jong, kathat jo tapoi, navai gei ding ahitai tin, ati toh kitoh a chun, inneipa chu akenga ahung kiman in, insung langa akikai phei tan ahile, Joulen jong in neipa hosan gin ajah ajah in, akile hei pa in aven ahile, in neipa room kot lai tah a aden chu ana um tapon. Aman jong apeh peh na chun, mei khat chu athah a agon in, room sunga thao asun lhahna mun chu ahal tan ahile, ahal toh kitoh a chun, room kot chu ahung kijep poh lah in, Julie jong akihei toh thun, room kot lang chu aven ahile, room kot akijep poh a, akile hon kit a chun, room kot gal jep a, hiche numeinu atahsa mun dehduh le alola khao aki-o pum a, amaisu jong amit chang le dehduh a, amit lai vom umlou chu amu phat in, aman jong room sung chu aven ahile, mei khat na room sung ana hal kah tah jeh in, room kot lai tah a ding hiche thilha nun jong room sung chu aven, in chung kithong leuvin, hiche thilha nu chu apeng tan ahi. Mei ahal kah chan a chun, hiche thilha nu jong room kot na adinna mun a chun ahal kah cheh cheh in, atahsa ahung kahdoh in, atahsa akahdoh jou chomkhat jou ahin, room sung jong ahal kah cheh cheh in ahile, Julin jong room sunga pat ajamdoh lou le, room sung kah a chun ama jong akah lei tha ding ahet phat in, room sunga kon hung jamdoh ding ati laitah in, room kot na ding hiche thilha nu jong mei chun akachai pai pai in, Julie jong room sunga pat ahung lhaidoh in ahile, insung noi langa achanu toh alupna lhon room sunga pat achanu asoh gin le achanu kah gin ahin jan. Julin jong room sung lang chu adelut pai pai in ahile, achanu lupna chunga ana um chu amu phat in, achanu chu ahin pui in, apet pet na chun in polanga ahung jamdoh pai pai lhon tan ahi. In ahin kalkhel lhon jou ahin, insung chung langa room chu ave lhon in ahile, room sung laitah a meikong lah a mi khat adin chu ahin galmu lhon in, Julie le achanu jong vesot lou a chun hilai in mun chu ahin dalha lhon in, in neipan achanu ahuhdoh peh na langa a hinkho ana challo tan ahi. Hichun Julie le achanu jong hilai in mun dalhan ahung kile lhon tan ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.